В современной строительной сфере используют самые разные материалы, но одним из самых популярных в нынешнее время является профнастил. Он применяется как при строительстве новых объектов, так и при реконструкции старых построек. Профнастил пользуется большим спросом не только у частных застройщиков, но и у специализированных компаний при возведении крупных промышленных и коммерческих объектов. Ибрагим Валиев производством профнастила занимается уже несколько лет. По его словам, они с другом взяли в аренду одно из помещений бывшего завода «Эмальпровод» и с тех пор занимаются выпуском профнастила. Ацы цех райстон аренды, фондз адӕймагӕй стӕм, кусджытимӕ имӕ, ме мбалимӕ афтӕ мӕнӕ бафӕндыди, цӕмӕй дӕр ацы хъуыддаг йӕ къахыл слӕууа. Мӕ дӕй фӕстӕмӕ нӕ бон цыдӕриддӕр цӕуы, хӕуи аразӕм. Махмӕ ис, значит, станок 21 волна кӕй хонӕм, крышаты кӕй хъӕуы, адӕм сӕ крышаты куыд хъуамӕ ивой, херын хатсиазма нӕ бон бацыдис, видӕр нӕ иу компаньонимӕ Ездевидзагӕ. Мӕнӕ забортӕй кӕй хъӕмӕ подшивкӕтӕн цӕмӕн уже рӕсугъддӕр ӕмӕ хуыздӕр уай сомбоны хъуыддагӕн, ахӕм станоктӕ ма сӕвӕрдта. Мӕнӕн куыддӕриддӕр закъазтӕ вӕййын афтӕ сын гыццыл рӕстӕгмӕ, ӕвӕццӕгӕн, 20 минутмӕ, ӕрдӕг сахатмӕ сын саразын байдайӕм сӕ закъазтӕмӕ, адӕм дӕр тыхджын довольны исты. По словам Ибрагима Валиева, объект в основном работает на заказ, и главное его преимущество в том, что может выпускать профнастил любого размера и количества в течение нескольких минут. Махӕн станок у рассчитанный станок 10 сантиметрӕй 14 метрмӕ. Иу автомат номӕ. Ма ма здесь вариант, къухӕй дӕр ахицӕн кӕн, ахицӕн кӕн компьютер айс. Ӕмӕ кӕд дӕ фӕндыд исчи метр дӕр, уадз цӕуы мӕ цӕуы. Ахӕм ма мит дӕр дзиста, что уый тыхджын удобный у адӕмӕн дӕр мӕ куысты мидӕг уый нӕ хъуыддаг у. Уый тыххӕй хорз у, что Ирыстон ахӕм цыдӕр нӕм кӕй цӕуы. Также, по словам предпринимателя, у них есть несколько видов профнастиля разных цветов, но на данный момент большей популярностью среди населения пользуется профнастил шоколадно-коричневого цвета. Объект получает заказы не только от частников, но и от государства. Шоколадно-коричневый цвет афтӕ йӕ маркӕ 8017 абон иуыл хуыздӕр у хӕуи. Мӕ мӕнӕм хӕумӕ гӕсгӕ цыфӕнды адӕймаг дӕр бахизӕт мӕ цыдӕриддӕр хъӕуы кришӕн, кришӕн. Хӕуи алцыдӕр нӕм и, комплектующий ӕндӕр алцыдӕр нӕм ис, что ӕрбацыдис мӕ цыдӕр ма уа, ахӕм нӕй. Хуымӕтӕг адӕм кӕй зӕнӕхъӕ забуртӕ аразынц, сӕ кришатӕ аразынц, рӕсугъд кӕнынц, куыд сын гӕнӕн кӕны, цавӕртӕ куыд сты, уымӕ гӕсгӕ архайынц мӕ. Ӕндӕр мӕнӕ херы завод кодтой, сӕ сӕрӕн бирӕ уӕд, Тогда уже открытие дис царзы садик. Ну, видишь, ардге сарыстам иу дӕр. Ой, хицауады хъуыддаг уыдис. Ме тыхджын дзӕбӕх довольный сты, мах дӕр сын сӕ фарсмӕ балӕудыстӕм. Алчидӕр довольный. Текстиль дегезӕгӕ фабрика кӕм уыдис. Һәм цы корпусы сарысты, корпусы хӕудмӕн дӕр сӕ крышатӕ иу дӕр сты мах мах товарӕй. Мӕ тыхджын рӕсугъд тыхджын дзӕбӕх сты. Также, как отметил Ибрагим Валиев, у них есть контракты с Липецким и Волгоградским заводами. Оттуда привозят оцинкованную сталь в виде рулонов и уже потом выпускают профнастил. Стелла Бязарова, Фатима Чочиева, Рауль Кочев. Информационный выпуск сегодня.